Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiowym wyrządzem o Dniu Chwastów. Wiecie, ludzie wymyślają rozmaite święta, a dni. To już nie wiem, jeśli wiecie, że raz w roku, jeden dzień w roku, już teraz nie pamiętam, co to jest za dzień, je dzień tych wszystkich zielin, co ich gorgoździno ni morada, bo po niektóre z nich i rosną pospołu z marekwią albo z pietruzielim. Musi ich plyć, a wyciepować do bruzdy. Inksze rosną na miedzy, a pospołu z trową, a z kwiatkami się ich suszy na ostropcach. Jeszcze inksze rosną po lasach, a człowiek ich zdepce, a ani nie wie, co z nich wszystko idzie zrobić. Prawiemy na te zieliny chwasty, a także prawił jeden dzień w roku je ich dzień. Hańdowni gazdowie chnet wiedzieli, jaką mają ziemię kole chałupy, a na gruncie, podle tego, jakie zieliny a chwasty na nie rosły. Mogli se poplanować, co będą siać, a co będą sadzić na każdy rok. Musieli jednak o dycki rok dać ziemeczce dychnąć, co by się mogła kapkę odrodzić. Pomagały im w tym te chwasty, bo korzeniami ją spulchniały, zastawiały w niej wodę, a i w ten czas, kiedy była posłucha. Po niektóre chwasty pomagają zorkom kiełkować, a młodym roślinkom rosnąć. Teraz się ich strzyko chemiją, a jak się podziwocie naobili, to w nim nie ma ani trofki. Ale to nie ma ganz dobre, bo tą chemię jemy potem w jodle. Kiedyś w obilu było kupa szpony, było kupa świński trowy, a to było ganz normalne. Potem się to wioło burdakiem, co by resz albo pszeniczka była czysto. Na chwastach dycki je kupa chroboków, a po niektóre z nich mają kwiatki, tuż lotają ku nim pszczoły. Chroboki z tych chwastów wydziubują ptoki, co ich mają przeogromnie radę. Kupa chwastów to są zieliny, co kiedyś hańdowni suszyły zieliniorki, a leczyły nimi ludzi po dziedzinach. Baj pokrzywa, ajbisz, babski gniew, basakir, biedrziniec, fortusznik, chaniczka, albo baj szczyrbek. Miasto Cetli by się miało pić tej ze zielin, bo kupa z nich je dobrych na krzypoty, na kuckani, a na roztomańte boleści. Przyszły takowne czasy, że każdy przed chałupą strzyże trowę za tydzień. Ale dobrze je dycki na jor niechać miedzę aspoń do końca moja, a nie siedzi. Pszczoły se nazbierają pyłku, a chwasty ożywią ziemeczkę. W ostatnich rokach deszcza je mało, a musicie wiedzieć, że niezesieczono miedza zastawuje kupa wody. Dycki je dobre niechać kole chałupy jakiś kąsek miedzy, bo jak se przy niej siedniecie wieczór, to poczujecie wiele zielin, tam będzie woniać. Kupa chwastów zabijają siedlocy, kiedyś strzykają mobili, kukurzycę, albo raps tą chemią, co ona zabija zieliny. My ją w chlebie zjemy potem. Nadychomy się nią, ona zabija pszczoły, a i do zogródki wlezie na marekwie, a na sznytloch. Tuż trzeba chwastom dać rosnąć, aspoń w niektórych miejscach. W miastach kanyje kupa betonu, ludzie kupują zorka chwastów, a sieją ich do ziemię, co by aspoń kapkę zielonego mieli kole bloków. Kiedyś hańdowni chwasty w obilu były jako chrobok w jabłku. Ludzie wiedzieli na isto, że jedzą cosi, na co się prawi eko. Rostomili, macie takie dwa obrazki po obydwu stronach. Jeden obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.